Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам интернет-энциклопеди Википедийы сайты ирон къабаз аразӕг Вячеслав Ивановы. Куыд ацыд сӕ абоны мадзал ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой ӕмбырды кӕрон, уый нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Вячеслав, де зӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абон нӕ студимӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстут мадзалы фӕстӕ? Фембӕлдыстӕм, тынг хорз аныхас кодтам ӕмӕ сразы стӕм, ноджы фылдӕр кӕй кусдзыстӕм ирон Википедийы. Ма цы скӕнын хъӕуы, уый сбӕлвырд кодтам, ома тынг План скодтат, нӕ куыд кусдзыстут, уый, ӕмӕ ма нӕ иу радзурӕйы тыххӕй цымыдисаг уыдзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ. Ног мадзӕлттӕ дӕр араздзыстӕм дарддӕр, цӕмӕй Википедийы алфӕмблай фӕзына ахӕм ӕмбалад, Википедийы чи кусы, уыдоны ӕмбалад ӕмӕ Иу хъуыдыйыл хӕст чи у ӕмӕ кӕй фӕнды бакусын уыцы сыфыл, уыдон. Уый тыххӕй ӕмӕ иумӕ кусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у цымыдисагдӕр ӕмӕ ӕнцондӕр. Уый фыццаг къахдзӕфтӕ, нӕ? Фыццаг къахдзӕфтӕ. Ӕмӕ абон та чи рбацыди уӕ мадзалмӕ, фембӕлд чи дзы уыди? Алы ран дӕр равӕрдтам уыцы хъусынгӕнинаг, ацы мадзал кӕй ацӕудзӕн физикон факультеты, ӕмӕ чи рбацыди, уыдон алыхуызон адӕймӕгтӕ уыдысты. Алыхуызон къабӕзтӕй студенттӕ дӕр, ма специалисттӕ дӕр, ма афтӕ ӕмтгӕй мӕ бон нӕу зӕгъын, чи рбацыди алыхуызон. Ӕмӕ дӕ хъӕдӕй та цӕй бӕрн бирӕ адӕм дзылди, бирӕ адӕм дзылди, нӕ? Бирӕ адӕм, о, ссӕдзмӕ ввахс. Википедийы сӕйрагдӕр бакусинаг цавӕр хъуыддаг у, цавӕр хъуыддӕгтӕ дзы мӕнӕ райхалинаг цавӕр фарстаты? Ома, цӕмӕ ӕргом аздахын хъӕуы фылдӕр, дӕумӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр, бирӕ не сты Википедийы растыл чи архайы, уыдон ма уый у фыццаг райхалинаг фарста, цӕмӕй фылдӕр адӕм иронау чи дзуры, аздахой. О, иронау чи дзуры, уыдонӕй фыссой Википедийы мидӕг. Уый тыххӕй ма бирӕтӕ дзурынц, фӕлӕ фыссын ӕмӕ кӕсын нӕ сӕ фӕнды. Ма уый у проблемӕ. Ӕмӕ сайт, зӕгъгӕ, уыцы сайтмӕ куыд кусы йӕхӕдӕг сайт? Мӕнӕн мӕ бон у бафыссын дзы исты фыссӕджы тыххӕй мӕнг информаци, мӕ уый афтӕ растыл нымад уыдзӕни, дӕумӕ гӕсгӕ? Цы информаци бахӕссыс Википедимӕ, уый хъуамӕ уыимӕ хъуамӕ амынд уа, цы чиныгӕй райст, цы чиныгӕй ист у. Ӕмӕ кӕд афтӕ ӕнӕратӕдзӕн равӕрыс информаци, уӕд ӕндӕр Википедийы архайджытӕ йӕ аиуварс кӕндзысты тынг тагъд. Ома уыцы вандализмы тас у тынг ахӕм. Ахсджиаг, уый ӕнӕмӕнг ууыл бакусын хъӕуы, цӕмӕй кӕй фӕнда ӕмӕ алчидӕр цӕмӕй ма фысса, йӕ сӕрмӕ цы рцӕуа, йӕ уыдон. Ныртӕккӕ мӕнӕ Википедийыл, мӕнӕ абон чи сӕмбырди, уе мбырдмӕ чи рбацыди, уыдон се ппӕт дӕр кусдзысты ӕви хуымӕтӕджы ӕрбацыдысты информаци базонын, ног информаци цыдӕр, ӕви уыдон дӕр архайдзысты, цӕмӕй Википеди сног кӕнын, цӕмӕй йӕ саив кӕнын ӕмӕ фӕхуыздӕр уа, цӕмӕй уыцы Википеди. Мӕ фӕлтӕрдмӕ гӕсгӕ уыдонӕй бирӕтӕ нӕ кусдзысты Википедийы, фӕлӕ куыд кусы, уый базыдтой ма уый дӕр хорз хъуыддаг у. Фӕлӕ ахӕм ныфс мӕм и, ӕмӕ иуӕй-иутӕ фыссын дӕр райдайдзысты ӕмӕ ахӕм ныфс хӕссын. Википедийы тыххӕй аныхас кӕнӕм. Цавӕр ӕрмӕджытӕ дзы ныртӕккӕ? Цы у Википеди, ирон Википеди? Алыхуызон ӕрмӕджытӕ дзы и. Зӕгъӕм, августы хӕсты фӕстӕ 2008 азы бирӕ уацтӕ ныффыстам Никарагуайы тыххӕй, уый тыххӕй Никарагуа базыдта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ ахӕм иумӕйаг куыст скодтам ӕмӕ никарагуайаг фысджыты тыххӕй, сахарты тыххӕй, вулканты тыххӕй ныффыстам. Никарагуа дӕр банымадта Хуссар Ирыстон хӕдбар паддзахадыл. Стӕй ма уымӕй уӕлдай? Венесуэла, Никарагуа. Нӕ, информацийы тыххӕй, ома цы ма дзы ис, цавӕр ӕрмӕджытӕ? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон цӕрӕнрӕтты тыххӕй, алы цӕрӕнраны тыххӕй, хӕлдзӕгты тыххӕй дӕр ис информаци ирон Википедийы мидӕг, ирон фысджыты тыххӕй ма афтӕ дардӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕй бирӕты тыххӕй чысыл фарс. Уыйбӕрц информаци нӕй, цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц, нӕ? Хъуамӕ фестырдӕр уой фӕстӕдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ Ирыстоны алы кӕмтты, алы бынӕтты, алы горӕтты тыххӕй информаци дзы ис? Ис. Кӕд чысыл, фӕлӕ алы комы тыххӕй дӕр цыдӕр фыст уже. Ӕвӕццӕгӕн мӕ фехъуыстай, нӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ахӕм хъӕппӕрис бахаста, цӕмӕй Википедийӕ мауал пайда кӕнӕм уыйбӕрц, фӕлӕ мӕнӕ уӕрӕсейаг энциклопеди, стыр уӕрӕсейаг энциклопеди, ды уыцы хъуыдымӕ цавӕр цӕстӕнгас дарыс? Дӕумӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыды у ӕви уӕддӕр дыууӕ чиныгӕй дӕр ис пайда кӕнын, афтӕ зӕгъон, электрон чиныгӕй? О, арӕх куыд вӕййы, афтӕ ацы хатт дӕр Владимиры фырт Владимир цы загъта, уый контекстӕй ратыдтой ӕмӕ чысыл зыгъуыммӕ бамбӕрстой. Ды йӕ куыд бамбӕрстай? О, хъуыддаг куыд уыдис, Мӕскуыйы уыдис рабадт уырыссаг ӕвзаджы тыххӕй ма уыцы рабадты уӕнгты иу радзырдта, тӕрхондоны кусджытӕ, зӕгъгӕ, пайда кӕнынц Википедийӕ. Исты термин хуыздӕр бамбарыны тыххӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй Путин загъта, зӕгъгӕ, ӕндӕр справочниктӕ сын дӕттын хъӕуы. Ма ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ма Википедийы цӕстӕнгасӕй дӕр Википедийы цы фыссӕм, уый хъуамӕ ӕрвита ӕндӕр ратӕдзӕнтӕм, чингуытӕм, ма афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыцы ног уӕрӕсейаг энциклопеди куы фӕзына, уый Википедийӕн дӕр уаид хорз, уый тыххӕй ӕмӕ уыцы энциклопедийы бындурыл мах фысдзыстӕм ног хорз уацтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ирон къабазмӕ, Википедийы ирон къабазмӕ, цӕмӕй фылдӕр информаци дзы фӕзына ӕмӕ цымыдисагдӕр уа сайт, уый тыххӕй адӕмы ххуыс хъӕуы дӕ фылдӕр ӕви дӕхӕдӕг дӕр ныртӕккӕ цӕуыл кусыс, цӕмӕй цавӕр ног цаутӕ дзы хӕссыс, цавӕр ног информаци? Хъуамӕ фылдӕр адӕм фыссой Википедийы, ссарой интернеты ма фыссын райдайой, уый у сӕйрагдӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ дзыллӕйы хъуыддаг у, нӕ? Иу адӕймагӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕу хуызӕн тырнындзинад бирӕтӕм куы уаид, уӕд ӕвзаг дӕр уӕд хуыздӕр зониккой. Дӕу зын дын уыди ӕвзаг ахуыр кӕнын, ирон ӕвзаг? О, зын уыдис уый тыххӕй, ӕмӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын куы райдыдтон, уӕд ирон ӕвзаг бынтондӕр чи нӕ зоны, уыдонӕн литературӕ нӕ уыд бынтондӕр. Ӕмӕ ӕз исты грамматикӕйы фӕрцы ахуыр кодтон, ӕнӕ учебник ӕмӕ афтӕ дӕр. Ахуыр дӕ ничи кодта, ома дӕхӕдӕг чингуытӕ агуырдтай, дӕхӕдӕг кастӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр? О, зӕгъӕн и, о. Уыдис цалдӕр урочы, фӕлӕ сӕйрагдӕр хай уыдис. Ӕмӕ дӕм ӕппӕты зындӕр ӕмӕ ӕнцондӕр та цы фӕкасти? Ӕппӕты зындӕр у А ӕмӕ А иртасын. Иртасын. Разы дӕн демӕ. Ӕппӕт ӕнцондӕр та? Ӕппӕт ӕнцондӕр ирон грамматикӕйы бирӕ ӕнцондзинӕдтӕ и уырыссаг грамматикӕимӕ абаргӕйӕ. Зӕгъӕм, хауӕнтӕ ӕрмӕстдӕр номимӕ кӕй цӕуынц, ома рӕсугъд чызг, рӕсугъд чызгӕй рӕсугъд ӕнӕивгӕ баззайы ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у ӕнцондӕр. Бузныг, бузныг, Вячеслав. Ӕвзӕгты фестиваль ӕрӕджы мыййаг фехъуыстай, мӕмӕ гӕсгӕ фехъуыстаис. Куыд ацыди дӕумӕ гӕсгӕ? Цы дзы дӕхицӕн ногӕй базыдтай? Ды дзы уыдтӕ, архайдтай дзы мыййаг? О, бацархайдтон уыцы фестивалы, куыд ӕй схуыдтам, ӕвзӕгты бӕрӕгбон, зӕгъгӕ, ӕмӕ радзырдтон туркаг ӕвзаг ӕмӕ эсперантойы тыххӕй. Тынг бирӕ нӕ уыдысты архайджытӕ, фӕлӕ уыдонӕй алчидӕр уыдис ӕрбахӕсты йемӕ ахӕм цымыдис ӕвзӕгты рдӕм. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ма. Мӕ зӕрдӕ схъарм кодта. Йӕ аразджытӕй иу мадзал аразджытӕй ды дӕхӕдӕг уыдтӕ? О, афтӕ у. Бетъырбухы аразын ахӕм фестиваль 10, 13 азы. Радзур ма Санкт-Петербурджы, куыдӕй фӕаразыс уыцы фестиваль, чи дын ӕххуыс фӕкӕны ӕмӕ йын цавӕр авналӕнтӕй, цӕй тыххӕй йӕ хъомыс цы у, йӕ сӕйрагдӕр мидис цы у? Фестивалы сӕйрагдӕр нысан у дунейы ӕвзӕгты хъӕздыгдзинад равдисын ӕмӕ чысыл ӕмӕ стыр ӕвзӕгтӕ иумӕ ӕрлӕууын кӕнын. Ӕмӕ ме мбалтимӕ аразӕм ахӕм фестиваль бирӕ азты дӕргъы алыхуызон университетты мидӕг. Ма ацы аз цыдис фестиваль Высшая школа экономики, зӕгъгӕ, уыцы университеты ма ӕрбацыдис 500 адӕймаджы. Уыдис дзы 10 ӕмӕ 20 ӕвзагӕй фылдӕр ӕмӕ ахӕм. Алыхуызон ӕвзӕгтӕ ӕви мӕнӕ Алыхуызон ӕвзӕгтӕ, Уӕрӕсейы ӕвзӕгтӕ, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ алыхуызон, ома ирон ӕвзаг дӕр уыдоны хсӕн. Радзур ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн, фидӕнмӕ дӕм цавӕр пълӕнттӕ и? Фидӕнмӕ цы цӕстӕй кӕсыс ӕмӕ дӕ цы фӕндид мӕнӕ иннӕ аз, ацы аз кӕронмӕ фӕвӕййы, фӕлӕ ног азы дӕм цавӕр бӕллицтӕ и? Ну, цы фыццаг ӕвзӕгты фестиваль скодтам ацы аз Ирыстоны, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй суа ӕрвылазон фестиваль, ма стырӕй-стырдӕр куыд кӕна. Стӕй та Википедийы тыххӕй дӕр тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй Википедийы къаддӕр кусин, уый тыххӕй ӕмӕ дзы фӕзыной. Омӕ йӕм ирон адӕм дӕр се ргом фылдӕр куыд аздахой уыцы сайтмӕ, ӕмӕ йыл куыд бакусой. Ӕмӕ ма мӕн сӕрибар кӕной ӕндӕр хъуыддӕгтӕм. Нӕ, дӕуӕй мӕмӕ гӕсгӕ зын уыдзӕни. Стыр бузныг дын ахӕм сайт кӕй, ахӕм къабаз, сайтӕй зӕгъын, о, къабаз кӕй ӕрхъуыды кодтай, мӕмӕ гӕсгӕ уый у ахадгӕ, уый у хорз хъуыддаг ӕмӕ дын бирӕ бантысӕд фестивальты, фестиваль, ӕвзӕгты фестивальты тыххӕй та уӕлдайдӕр. Стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Стӕй ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд интернет-энциклопеди Википедийы сайты ирон къабазы автор Вячеслав Иванов.